Mokolni muktwi rankha, mokolni muktwi rankha. Ama nwng aswk ringma khwnaya de? Ama nwng aswk ringma khwnaya de nwng? Twisa kwthangni twi kwthar khogwi nini yakung sujana. O twisa kwthangni twi kwthar khogwi nini yakung sujana. Nini yakung sujana. Basa basa khe motom khum kholo, basa basa khe motom khum kholo, nini yakungo bogana, nini. Ano hwnkha hwnkhe bera puila chini siri sitini chwng jotono saimano chibrwi mwtaino khulumlai phailaimani ba langaino tangwi phani hwnwi. Hwnkhe abo to siri siti o chwngbo saimaya aphuru ni simi bera rok joto. Hwnkhe hai phano tabuk hwnkha hwnkhe bera rok mwtai o besibak khulum phuru yapharlaimani bagwi bera tongo, hwnkhe batasa sarnani bagwi, hwnkhe khum, dhupkati, mombati, sindur, hwnkhe telwai rok tongo. Mwtai o yapharna bagwi. Nwng pera khe buko dorni swnamno bo jaga naharmani no. Chwngni Tiprasa to boro aswk kuchugo thangwi sogwi nai. Tabuk bo chwng buini tola o tongwi se swrwngwi tongma jora ba. Borokni yakni no swnamjak chwng Udaipur ni hoite naharwi chwng oro tubu khwlaiya no chini Tiprasa rokni yakni no swnamwi maya phano phaljak phano. Chwng chini yakni pai phano mwtai o khulumung yaphar tong hwnwi tubu Tiprasa ba hwnwi chwng oro dugan o bahai khe khulok lai phaikha ta. Swnamwi to maya. Dhoro oro KG bwswk khe phalwi tongo? Abo KG hwnkha hwnkhe 500 tongo, 600 tongo, omo hai ta. Abo bujiwi. Bisi brum no da je phalno khwlaijagwi tong oro khe? Bisi brum to khwlaijak tongo, bo hwnchugwi maya to tangwi hinkhe thanai bosor bai taklai romwi bisingnwi wngkha. Chwng to taklai bai bisingnwi jora tini khwlai tongkha, hwnkhe aroni bisingo ayang bwskango tai Tiprasa tai khoroksa tongo, bo khe bisi 3 bisi 4 kakha, hai phano chwng hwnkha hwnkhe Tiprasa wngwi bono bo nukha, hwnkhe bono bo logi ri tei jotono Tiprasa jate ek logi o chwng bo. Chini, jehetu chini se mwtai, chibrwi mwtai ba. Chwngno Tiprasa wngwi bo chwng bo o jaga o dugan khwlaiya no hwnwi chwng bo phaikha taklai bai khe bisingnwi wngkha ta. O thanai bisi rogo je dugan rwma rok bwswk rok phalwi mankha tei bwswk rok norok torok kha nung yago rang rok. Thanai bisi o to kisa loss no hai wngkha tangwi hwnkhe watwi mang no bisi hwnkhe Mongolbar, Sukubar kisa sal hamkha. 2 din kaham khe bazar ma khlaikha, hwnkhe aroni bisingo paithago kisasa ma khlaikha. Hwnkhe hai phano chini chibrwi mwtai to chwngno yak khali to rohorliya. Chwng je rang supokmani oro dugan achuknani hwnwi kiphilwi yaphar borok hwnkhe mai bwtwi chadrop khlai rohorkha ta. Tasa tei kuno kebengmung rok da tongma phai? Kebengmung rok to mungsa phaiya, oro wansa Tiprasa jotono milai no khwlai tongo. Kebengmung to tamba chini je customer tongnai haya khe ba je chini chibrwi mwtaino khulumnani hinwi phainai rok, borok je pera phalnai rok bai yak yagra nuhun laijak thani o chwngbo chini Tiprasa no chini dogano no paithung hinwi muchungo jehetu Tiprasa ba. Ah jaga o hwnwi customer rok ni kisasa chwng borokni kebengmung nugwi chwng kisa kha khamo. Chwng muchungya jate soton lai tubu lai tubu hinwi. Hwnkhe chwng khai to kebno sakbo tangya, chwng nuhunwi no khuk kwtwi bai khlai chini Tiprasa pera phalnok hinwi no chwng saui tuo. kebono jate kebeng wngya twi hama kuphungma hairok wngwi kebo sokpaiya twi sogwiya twi obo hai khe chwng khe obo hairok ta kunu kebeng kwrwi aswk wngkha. Muchungmani hwnkhe to aswkno joto to boro chwng kobok twi ba lama o kasojago wngkojago bera joto jagano baijagwi to phainai. Haiphano muchungnai chini Tiprasa rokno specially, chini Tiprasa bera phalnogono phaiwi mwtaini manwi khwnwi rok paiwi mwtai chini Shivji mwtaino khulumthung. Hwnkhe aroni bisingo chini dogano sininani muchungkha hwnkhe chini mo mwtai bwskangni first gate, hai khe ba second gate phano hinwi mano, Children Park ni just opposite side o. Hwnkhe no chwngno phai malai phainai oro Tiprasa bera phalnok hinwi chini banner thepajak tongo, chwng khoroksano o jaga o Tiprasa bera phalnok hinwi, tei chini gana gini o khe boni wansa rokno oro chini gana gini o dogan achukjak ta. Chwng hinwi no chwngno nukhaino sai manai oro chini mwkhang nukhe bo chwngno Tiprasa hinwi no sinai ba aswkno tai.